Раҫҫейре юристсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре те ҫак уява тивӗҫлӗ кӗтсе илчӗҫ. Юридици ӗҫӗнче тӑрӑшакансене тата ветерансене чаплӑ лару-тӑрура Чӑваш Республикин юстици министрӗ Надежда Прокопьева саламларӗ. Савӑнӑҫлӑ уяв пухӑвне тӗрлӗ ведомствӑра ӗҫлекен юристсем пухӑннӑ. Чӑваш Республикинче ҫеҫ ҫак профессине алла илнӗ ҫынсен шучӗ 100 000-рен иртсе каять. Адвокатурӑра, судра, прокуратурӑра, полицире тӑрӑшакансем, суд приставӗ пулса ӗҫлекенсем. Пурте вӗсем пирӗн тӗрӗс-тӗкелӗхшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Саккун умӗн пурте пӗр тан, теҫҫӗ юридици ӗҫӗнче тӑрӑшакансем. Юристсен кунне Раҫҫейре ултӑ ҫул каялла уявлама пуҫланӑ. Юлашки ҫулсенче пирӗн республикӑра халӑх интересӗсемпе прависене хӳтӗлекен тытӑм аталанать. Общество палати йӗркеленнӗ. Унсӑр пуҫне ҫын тата ача ирӗклӗхӗсене сыхлакансен должноҫӗсене ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин савӑнӑҫлӑ пухура юристсен ӗҫ-хӗлне хакларӗ. Йӗркелӳ хуралӗнче ҫирӗп тӑракансенчен чи тӑрӑшуллисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра ҫамрӑксенчен нумайӑшӗ юрист профессине алла илесшӗн. Кашни ҫул Чӑваш Енре вун-вун ытла студент юрист дипломӗсемлӗ пулаҫҫӗ. Ҫак йыша курсан саккунлӑха упракан ҫынсен шучӗ ӳсни савӑнтарать.